Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária, Floresta no Konsantil hala'o enkontru ho interministeriál hodi halo aprezentasaun kona-ba servisu Konsantil nian iha futuru. Reuniaun ne'e rasik realiza iha salaun enkontru Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária, Arte no Floresta Comoro Dili, sesta-feira ne'e. Diretór Jerál Kooperativa Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Rufino Soares Gusmão afirma, objetivu husi enkontru ne'e mak atu halo aprezentasaun husi dekretu-lei ne'ebé ko'alia kona-ba Konsantil, ne'ebé halo intervensaun iha kombate malnutrisaun no inseguransa ai-han. Husi enkontru ida ohin, ita atu halo aprezentasaun husi dekretu-lei ne'ebé mak ko'alia kona-ba Konsantil ninian. Ita hotu hatene katak Konsantil, Konsellu Nasionál Seguransa Soberania Ai-han Nutrisaun Timor-Leste ne'e, hahú ita la'o iha 2010, 2010, to'o mai ohin loron ho istória ida katak oinsá maka intersetorál ninia intervensaun hodi kombate malnutrisaun no inseguransa ai-han. Iha tinan hirak hahú husi 2010 to'o mai iha 2023 kotuk ba, tinan kotuk, Sekretariadu Konsantil iha Ministériu da Agrikultura, Pekuária, Peskas ninia tutela. Iha mudansa, planu mudansa ba iha nonu governu foun, nonu governu, agora daudaun sekretariadu ne'e iha Vise-Primeiru-Ministru Asuntus Sosiais nian. Enkuantu Diretór Ezekutivu Konsantil, Comar Mendonça reforsa, liuhusi enkontru ne'e, fó nafatin ba servisu interministeriál ba membru sira, tanba Konsantil hanesan órgaun ba interministeriál. Nune'e enkontru dahuluk ne'e atu formaliza no estabelese ekipa traballu interministeriál ba Konsantil nia mahon. Enkontru ho membrus de Konsantil sira ne'ebé maka hola parte iha Konsantil, membrus atu fó nafatin servisus interministeriál nian, Konsantil hanesan órgaun de interministeriál. Enkontru dahuluk atu bele formaliza ona ou estabelese ekipa de traballu interministeriál ba iha Konsantil. Dekretu-Lei númeru 9/2024, 13 de fevereiro, atribui ona kompeténsia ba iha Konsantil hodi halo ninia servisu interministeriál. No iha dekretu-lei deskreve ona, iha ministériu 13 mak sai membru ba Konsantil, kompostu husi Ministériu Agrikultura, Peska, Pekuária no Floresta, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu Edukasaun, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Saúde, MNEK, MOP, MCI, inklui SEFOPE no Sekretáriu Estadu Igualdade. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.